Ya. Iya. Bang, satu bang, dua, dua. Iya, yang ini buka. Iya. Emang lu mau bikin gua aja di sini? Lu bikin gua apa lu? Gua mau kondangan sama bini gua. Ada lu coba yang mau bikin gua. Bikin gua. Gua ada tuh. Panjangin, panjangin waktu iya lu. Panjangin. Panjangin nggak bisa. Ini orang lain apa jadi panjang lutung begini? Lu maju ya bang? Buset. Ya, ada lubang tikus ini bang. Maju lu. Coba lu muter. Orang kaya nih, orang kaya. Semua orang di bawah. Ampun, ampun ada beras di sana kentang di sini kentang. Kalau kayak rantang, oh orang kaya lu. Brengsek lu eh. Nggak boleh begini ya. Ayo minta maaf. Lu udah brojol. Sakit kan? Sakit beneran dah perut gua. Jadi lu mau ngelamar anak gua cuma kedok doang? Hah? Kayak apa? Aduh bang, sakit perut gua bang. Aduh bang. Gemeteran begini. Ajar bener lu. Dan ini duitnya nih. Duitnya ini satu koper buat DP-nya doang. Tuh, DP doang. Aduh, sakit perut aja bang. Cepetan bang pulang bang. Ini duit. Mana aja deh. Kolor. Gua nagih kalau pala lu nih cuma habis kolor doang. Ini orang lama-lama gua gebuk sini. Lah pala gua sekolor doang, lu gila kali. Aduh, sakit perut gua. Gan, ayah kata juga dari awal apaan? Kalau ngeliat duren jangan kulitnya tapi dalamnya. Duren biar jelek orang ciumin, Gan. Tuh si Udin orang baik. Ajan dia ajan, sholat dia sholat, ibadah dia rajin. Masalah rezeki mah Allah punya aturan. Dah terima aja Dan kalau kata saya mah. Jadi gue terima nih maksud. Terima aja Gan kalau kata saya. Nih apaan ini begini? Gimana? Masih pikirin apa? Nih meja di bawah nih. Udah pok, jangan emosi, ntar brojol di situ ribet saya. Hei, Lala. Ye, be. Aduh, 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 aduh. Lala, emang lu bener demen-demen sama si Yudin? Demen banget, be. Yakin lu demen sama Udin? Yakin, be. Dia orang susah. Nggak apa-apa daripada sama orang kaya begitu modelnya, be. Bohong. Kedok doang ah. Iya, be. Mendingan bohong Udin, be. Ya. Lu, Din. Ya, be. Modal apa nih sama orang gue? Ayah emang kagak punya apa-apa, be. Tapi ayah punya niat baik datang kemari mau ngelamar si Lela. Tujuan lu mau ngelamar mau ngapain lu anak gua? Ayah mau kawinin dia, be. Nah. Ayah pengen jadiin istri. Iya. Jadi lu jaga tuh anak gua baik-baik. Pasti ayah jaga, be. Mulai sekarang, lu gua restuin nih. Ya, gua restuin lu mau laki bini dan seterusnya. Gitu ya. Iya, be. Benar. Yang bener, be. Benar. Makasih ya, be. Gimana nih, Jul? Ya kalau begini mah gampang aja. Berarti juragan kena batunya nih. Tepuk tangan dong, tepuk tangan.